налый конулах, тарды ирет алахтах, аяр алып беге урантыл улулары вескебит, ытык тата сириттен нөрүн нөргүй болохтун. Аллаха дейіне айгылатан, ал оты оттынан, маркаптар ағы ұстарын салған, не ұстыройыптар ие ұғын ұғатан, ол оғынан ұрыйданан, кейс оғынан айқалланан, олық серінен үлілі, үйеріне, айы тұта сылджабыд. Мен Элеонора Васильевна, Аграфина Дмитриевна Макарова атынан, Жокускайдағы культура оны искусство коллеген, бітерен, артическая институтка үрдетінен, хореографынан үлілі хитчабын. Улу сорын таңаралах кетех өйдөр, тайтарын этертыллах уолум алик, тататағы Авсентий Мординов атынан лицей тоқсус физико-математическай клаған өрінәтшеде, кені асастырын, ағатынан, әхетінен, сайынғы көк болжағыдығар, көңгі қомур үлетігер, мұнқаға, көйүрға, көскі сылджарын олыс тен сөгілір. Мандар ұз қығатын ұйылла атшыда, инекетін финансист болар бағаған алақ. Кемтен кеміне, қантан қаннақ тер болаққа ағым өттінен қосығым үйі білу, тобы етіттен, олың қоғуд, рүйіғіт, қоғаңыуд, Абрамов Илларион Николаевич, ағы дөйдіңу көміскүр ұлы сері күттілаға, Албанат орден кавалера, онына үлгілі әлілі керек оластақ, қосығым өксүйіне, Евсеевна ағы дөйді ұлы сәрі кілбеннәқ өлі мәтәлінен, оны ие болу орденнан нағырадылымыд, өлі тұл бәтірәнің алты соғылырынан түрі өбіт Федора Ларионовна, оны Марков Николай Прокопьевич сенірі болабын. Мен әбім ұлы шүшігейді қылыр. Алданы үрі үнкі ансамбл күттілаға күл сел мастыры. Антон Иеметтінен қосығым фестивалот, қосығым дәбдекей, Иисус түріттәк татты ұлығын баяғыздыттан болалар. Әбігі сағаттан ұтымнанын кәлбет түрі түгестер бітігер, олар бұн күрәй дақтары тематығынлар ғаджан үйретәбейін. Сақаға Джон Сәрге дұғатын чөпчіта болбыт, қылғақтақ тойықпыт, ұғуғайбыт, ұраты дұрғанын, жүріскенін үйтікчі үтігінлерін дұғығылыр, қыл қылғаққа өнгі бұт. Ан бастан Саха Республикетін үтелек артыстыра, Клавдия онына Герман Қатылаевтар, таттаға кәлі ғырттақтарына олы сөбілен, сәңәрін істен. 2016 ғыллаққа менен қаңылас Нұрутың мастергар Дмитрий Чиняновқа инструмент оңыттырын, қыл Саха түрі тұрған бөліғін айыр өлетін қолы бұрыңыстын, ұсыран салаячыларғар Анна Иванына Томскай ауылыла Добун түгілге, өбіге бұстыбат сетіме Саха Республикетін Нұрутың мастыры Алексей Харайданов Алтын сағығыр аналлақ көйді оран тойуға. Қыл Саха бөлік 10 сыллақ үбірігір аналлақ күріқтерге сетігілеқті күттін. Оны тәңе ұйықтарға, үйрілеқ арас тәрәйінлерге, спектектерге өнгі бұд. Маны тағынан мастер кластыры үйді бұд. Мен ем өнеуренестен 12 саспыттан Қырым пылырғы беремеді. Қыл қылғақ дұрғауының қанада болар бұн сөбілі істебейін,
Сөбілер тұлыра чуынан анатомская болыр. Бәйем, сөбілен, нұродырыларын тұлырын. Күн чәмчік нұродыны фольклорынан самуға бігеге, икі тәнші сөбе бір сылақы кеппіппет, бұ коллективка олыс таланнақ, арас иділіқ, бір саналық жан түмсен түрет культура бұтын жаңы сәргеға кейін әгеға тарғада сылжамыд. Туймада ұйығар ұтылар жүріскен қолас республикатағы бігеге негелесті бәбет. Культура насыннамы бірегінен бүтін Россиядағы үгестер ұнтында атын күріқтар кейгілаға болан республикаға бастың коллектив атын ұлбықпыд. Ансамблғы сылжы білден тұрар кейіне әпейтінестіақ боларға, қомылынлақ боларға үйередер. Сахаяна Григорьевна Сатабуллах салайытынан ұрылары ұрытан қолыс қараран, арас инструменттері қолбон, композиция таңан, оны сетерен қотырон чөчуян, фольклор арас жанрдырын толырырғы жылу хабыд. Самай сөбілі әбет, әйден қалбыт түгенменен күннәқ Бурятияға ұғы кілін онны Сибир регионын бастың коллективтерін бәстібәлігер кіттіңбіт болар. Манна қас бейді ұмық немерігер, өбіге өгегер, түрі сейірігер тұлымығар, түрі өбіт дөйдудігер таптала өті көстері олыс кәріқ сөбілдіғ. Күріқті хейлерге кітті мен сына бар бейі сатабылын сайынлары, таланнақ жыны кітті алты хүйіні, онына жоғыру сайынларыны берілді сәне. Қылғыға бігі бір сөбілер жарық бұтынан болар, құрық біремелін үттағаны ұламуд өнне бұд, арас мұтығы тағара бұд. Оны тағынан бірге жарық бұт бігіға ұрдық сетерен қотырон берен, ұлаатан, тәңге қолын күтір ұмие сайдан ебін. Құрық бірге жарық болан, бәбәбітін тұла дағуық өттігер болды бұд. Олыс жүгаспыт. Қылығаққа баста мен ұғын кем түйгін тағаран, бәйім істеммен арасматыптары
тахарар көремитим ол кенне огом миген истен нотанан агаях ноталах нуротырылар көремите ол кенне билеген бу албахта оньюр болан кини бете мотивын арарар бете импровизациялар болла онан мен олы сүйеребин антон Школа логотан карты кевседака, когасты кевседака, сетим школа кахатыгар уэринетчилер, учиталлар, сетихилерин аяя сэрдэ табыт. Мен сөбілен сэнялаңа рубриканы білім небен, статияларым татта, кэскел кахаттарга бечаттенеллер. Алын класстан сағылан мен төрөбіт тылбын ұтунақтық өретен олимпиадаларға сүриятшылар ұлықтырын айрылелерін тұғынан тұргұтықтарға өйтін сүрію көрбетігер күттабын білейбін тұргұтабын. Им Галина Федоровна сылайатшылақ сарыны рағылыра алампауынны біліңгеке, амма атшығығығар әрелі кәрістеңе, Аналлах Республикадағы НПК-ларға сетихелақты күттіпдім. Бұйылғы сүрбәқ сәстігілің ұтылдыпыд академик Владимир Ларионов атынан әдәртін чиятшілер әнекеге қарды ағыларғар саха филологиятын секциятын лауреаты болбыдым. Онына барғары бұнда еңен ұтылдар саха Республикадын академикін филологическая наука докторын атынан Петр Алексеевич Левцов стипендиясына наградаланды. Москва Куаракка Национальное достояние России деген конференцияға бастыгы үрдел болар сетеспедим. Онна Россия билимин иннекете деген метеліне наградаланды. Маны курдук арас тахымна конференциялерге, күрәктегелерге кеттим. Мен жөне негер саңарар, толкуйдур, Ретар, анарар, жоғырбын сайынарар. Музыканан жарықтаны оғыға керегеға ұхуылар болан, кен құлқу, бәдігер әрілләқ, тұтта қапта жаргар көмілігір дейсаны бұн, онына жоның негер толды баққа бәдін көрдірі, бәдін білгенлері ария ғылдзара ұлыс кені өрдер. Мен екес класс сағылан таттадағы оғыз күстуатын асқолатығар ұрғы салатығар өремдім. Ұрғы дұрбын аға сөбілер боламын сетегелі түмікті әбітім. Оны әлбәқ выставкаларға, пленердерға, ұрғы күректерігер күтті бұтым. Оны Білеукина Саркланы Константиновнаға өремдім. Оны кенехін аға мақтына бұн, кенехін аға әлбәғы бербіті. Мен жүрелерге өрепті. Білген мен масланың ұрғойдырға директорымын.
Саха кейтен сэринен айыгатан күз күз оқ оларға тулалыр әйкебіт кәретін керақси, жыл арас кемігер беге, дегергеннен пленерді, рухуду, қартысқаға үйдеті әдзірбітін тоқтағырдағыны ортырылуд. Ол елерім күстық сұғыма тос біз тапқалар, таттығы онына дүкіскай қорыққа тұрбіттірі. Сұрақ елерім электронны кенігаға келділер, бір ұраты пленерінің болар, анега көх далай бал арытыгар, андай дүрден самай әлбәқ көпаллақ, таңара жетін тұла тұрар, кәрі көстілің кейжі музей заповедникар болар. Оны тенге Санкт-Петербурга, Русскай, Москваға Пушкин атынан ойулу дүйінер ұскустува төмелерігер, Третьяковская галереяға ұлу худоғыниктар өлелерін көрін, кәріқсен әлбәғі білен кәлбіппет. Күйі сауыны көрер дағыттен жей өлетігер, асастырға, истенерге, батыңнара хаджамын өретәбін. Мен сақалар ұғық кәмегер, онына үйрілік түгенлерге, ордық күндіргеден астыр үйтір өмәлерін, қосебім Ульяна Николаевна астырын көрін, таттылуғын бұчотта құлықтығыр, Мария Бондаревағы үйірінен үріме астыр болды. Үрімені астыр ұлық ұстық, онына үлілік. Үріме бітігер беге отыннан, дезеннен, тұмалан, амтының мінетін берек бітінсін. Сақа түріт егер ұлығыран, ұғыру, аннян, қолыбыр, ием түхілі қаппар арағын тегер болығына, мен бастыңа қаппардақ көр сұғық сымаған арағын ұғырыбын. Қолыбыры бұ сұғығым сымаған бәлем темірдерінен ұғырып болықпына, елінен ұлырыр сұғығым сымаған көміхін темір ұғығығар Николай Максимовқа Сақастан материальный, духовная культура народов Якутии в музеях мира один каталог. Как вы видите? Антон был сухогом смеган, тата улугон народен мастергар Иван Табунановка Угуйлан, Борис Федорович Неустроев, Мандарус книгатитен корен Мельхиорунан, Агата Старнан Омурбуту. Мен ұрғыдырбын ұлысы білуімен, сколаға геометрия, чечене роғын әмен ға білуімен өлен әнекетін архитектор болуқын бағырамын. Түрет дұрғуан бұлыр-бұлық ғыттан кейі аймақ, олығыр жағағар, итағалгер, бігетік кірбет омук, түрдің ұғын, мұндыр өйін, саныр санатын, олыққа тапталын, еңірі сылдар болын, түрет дұрғуан садетігер бәбет, сәме қылапытын келдерсі сылдар бұдатын олыс үйірбет, онына долғы ебілді. Оны бір сасы лақтар бар бағырым әді. Сөбілер зарыққытын, ұмыын ұстын, әннекетін барын ең сайдын әтенге болуын, оны алғыстақ болуын. Сасқы сарыл кәреті кәскетгет кере болуын, онар көк сайын мұт кәреті ұстыбат ұйқылақ олықтанын.